Hello guys, hello guys. Hello guys, update, update, update. Wahala dey o. Big problem dey. Mona come, big problem dey o. All my fans worldwide, Mona come o. Mona come. Na tomorrow we wan go carry our mother come out for mortuary. My brother Morgan, he sees the corpse. He sees the corpse. He no wan bring the corpse come out. He say he no agree make dem carry our mama corpse come out. So Buga fans worldwide, all of una wey una donate money for me, I say I no go fit come do una wuruwuru when this kind big thing dey happen for house. So my brother, eh? I wan tell am now. If you no bring, if you no come tomorrow, Morgan, make we go carry Iye corpse come out for mortuary. I go put your picture and Iye picture. Say you use Iye to take do ritual, and which is real. I get the proof. Everybody get the proof. Say you use Iye take do ritual. Hey! Buga fans, where una dey? Wake up! Nyaya wa wie kwa kwa. Mary Edos is in problem. Mona share this video. My brother Morgan, the picture will come out. His picture, I'm going to put the picture and my mother's picture together. He used my mother for ritual. Pure. Real. This one is not Mary Edos. You have started again. I cannot say this to my brother. Never. My brother go to hospital. He stand gba gba gba. Police come. Everything come. He say he no go fit release my mama corpse. Whereas he don use my mama for ritual. If una see my brother, hey God, oye sion sion sion, e dey close bar. E dey, my brother Morgan, eh? E dey close. E go go restaurant and e go close am. But my mama, e no put any money for hospital. E no give anything for hospital. My mama dey bed. Dey Morgan, eh? E dey fuck the day wey dem carry mama go hospital. Morgan use nurse take sleep. He carry the nurse, eh? My brother carry the nurse for hospital, carry go hotel, eh? Spend 2 days for hotel. The day wey dem carry mama, if I lie, me I no better this night. My brother Morgan, I go bring the picture. Morgan, if you no come out, eh, come carry Iye come out tomorrow, eh? I go put your picture for Facebook, you and Iye picture. E go go viral. You go know who be Mary Edos. That your person wey do that ritual for you, e go come out. Your picture is going to fly all over the world. I'm going to call my friend Umenwa. I'm going to tell them you are going to see something. How can you seize my mother corpse? Mary Edos mother. Just you, as you small reach. How old are you? I senior you two times, Morgan. Your picture never come out now. Eh? Your picture never come out. Tomorrow is 21. You have to come. You have to come. So we go to the hospital and carry Iye out. You understand me? The choice is yours. I will go to Belgium without doing burial. My fans, they don hear everything wey happen. My melu melu dey. My things wey I buy, everything dey. My brother stand say no burial. My mother will not come out of the mortuary. If I lie, me I no better this night. Na wetin I dey go through, the whole world na I dey go through. Mary Edos, kpuru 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 kpuru. I don bear. I come say no. Tomorrow, my mother suppose come out. Share the video. This one no be settle matter o. You no dey hear Bella? He all go go gear nehina. You think say na joke na be this? Wa be girl. Now if you see motor wey dey carry my brother, hey, ogbogbo. E dey command the driver. He go say, "Oya, let's go." The boy go run enter inside motor, he go drive my brother. You know what? Oh, no, Morgan, he may say you wa. Why I do like this, eh? Abi my eye dey pain me. Mary Edo's expression hair, the hair wey I dey do, the money wey I dey get now, na change. As I take deal with Yahoo boys, make una go help me o. As I take deal with Yahoo boy, she don seize my mama corpse o. Hell, abijeme yabo. Ọmọ o, ọya wori chua. Ọya wori chua o. Ọwụ muladia. Morgan is spending money. Morgan dey spend money for on top of my head. But the money, e no use am for mama. E no dey give us. Morgan no fit use the money take do burial as we stand now. No, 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 no. E go go club, e go go dey chop money, but e say make we dey bring money dey come. Him with the person wey do the ritual for am, dem come do am, eh? I come dey fight everybody. Me no know say my brother ritualist Morgan don do am. Me now I do dey you well. Ipo ah, when you want dey for now, when you want dey now. I just come from Belgium, come fall inside. Ipua. Me no know say my brother don use my mother for ritual. I no know. If una see motor wey my brother dey ride, eh? What is going on is tomorrow we are supposed to bring my mother out of the mortuary, which every one of you knows. But my brother stand that no, the corpse of my mother will not come out of the mortuary. The picture will come out. If he did not bring out my mother's tomorrow, my mother's corpse tomorrow, the picture, I will put the picture and my mother together. It will go viral. Let it go viral. Let it go viral. Una dey hear so, Morgan, you will suffer in this life. You will be using cloth to cover your head before you will come out. You will have money, but that money, anywhere you go, you enter bar, they will say, no be this guy use him mama take do ritual. No be this guy use, yes, na so I go do you. That is the only, I know how much I dey see for expression hair. Where I want to follow Yahoo boy take deal. E get DSS. E get, no be major, general. No get money. Me, I become kpure, kpure, kpure. I no know say my brother na Yahoo plus. I no know my people. I come fall inside though. I no know. Morgan, we me mi no sunu da we. Mega ham we ge social media, obalose ukposisi. Ya tama we social media. Obalose. If you get DSS, so you get social media go deal with you squarely. Do you know what is squarely? You will know who is Mary Edos. You go know say, they don't, you don't tell people know me, don't tell. They no dey carry my matter take dey play. They know say when e dey set, I no dey go depression. Na here I dey come. My people, they know me. The whole world, Mary Edos, they know me. They know me for that one. They be wan kill me, oh. My people, I come strong. I come say I go see the end. I come say I go see the end. I come dey follow. Me no know say Morgan don already. You know when you are a ritualist, eh? You know when you are a ritualist, eh? You don do odechi, you don do many. Me no know. Me yo dey do guru guru for inside. Me no know the one where I dey. You understand me? This boy don, he don turn my face to make I dey fight all the people. Me no even know say something dey happen. Me no know say this boy don use mama for ritual. I go tell una how he take use my mama for ritual. Mary Edos mama, mama no die like that. Na Morgan na use am for ritual. I go tell una how my brother take use my mama for ritual. The whole world, una wan let me die for Nigeria? No, una no agree. Shebi una no agree? Ehen. Make una help me dey share this video. Make una help me dey share this video. Hey, social media presenter walare o. Wayaga ata Mary Edosi 419. Now, As mama just die, Morgan, this boy, this small boy, he say burial is 6 months time. Na then my sister come say, wetin be 6 months time? Say I don talk am, na 6 months time. You. Na then I come dey do my hair o. Dey find my money, I come say, ah, maybe e dey talk 6 months, make I for see money bring come. Me na ga wait o, me na ga view wait o. Me ni me ga aje o. You understand me? Me ni me ga aje, me na we oga me wa ki me wa here. Me ni me ga aje. Me ikwu igho, e me wa gwalo nige Morgan wa me kpudu, kpudu igho, kpudu igho. As 6 months just complete, my people, gba! Morgan say burial postponed. Before I see the bedroom, I don buy ticket. He say no, no be now. And then my sister come ask am again say, why you go say dem go postpone mama burial again after 6 months again? He come say no. Morgan, mama too suffer follow you. You be only boy, mama too love you. Why you dey do am like this? She too sick before she die. Please, make we bury am. Na there this boy, you know say na ritual, dem know how to do am na. Dem come dey work on top of am to prepare am. Na there me come force myself, I come say, ah, I go come, we go do the burial. Na there Morgan come say, okay, I go do burial. No be as I come come, this boy come use am take touch me. Hell, as Morgan use am take touch me, my own just finish, my head just turn. Anybody wey your come family, I just dey enter live video. Sonny, my son, God go punish you o. Sonny, my son, Dolly, you go see. Egbe all of una. Meme, that thing here, you get kwe no dey book am. Meme, na so e just carry me, oh my sister. Meme again, yeah, we meme ne. Ime, ave mame. Since when Morgan just touch me like this, my body just change. Na so I come dey curse everybody dey go. Wetin come happen? Mona, listen, say Mary Edos, this thing wey you dey tell us this midnight, how you come take really know say your brother, this your small brother na ritualist? Me I tell una, open your ear. If picture never come out, e go come out. Yo, I come dey, I come dey. E don happen now. Dem say no burial. Dem say dem no carry corpse. Now, yo, Wamo, awe mata. Igo ya ne fancy me donate ni mere wa ya gbea. Ina igari ya come. I come see they do live video. Buga fans. Wow, I love you. Now ya wait oh. Hello guys. I see they try. Now there my in-law. He look me, shake head, tears comot for him eye. Say, Mama, Morgan, you know wetin kill Italo mama. I come say, ah, so wetin you dey talk? Wetin you dey talk for mouth so? He say when mama dey hospital, say Morgan dey spend money, say dey spend 1 point something million, 800,000, 1 million. I come say, eh, why una no tell me? He say dem no tell me, say because dem think say why dem go talk. Now I say so Morgan dey spend all this money and e no dey even dey pay hospital bill. Na me from Belgium dey send money dey come every time. Why una no tell me? Dem say dem dey fear. When my in-law come talk now, hmm? Ivie, why you come talk? Because as everything don spoil, come say as e don spoil, make you talk wetin I see. My in-law come still use am take knack chest say if the family call am, say he go talk everything wey Morgan do when mama dey sick for hospital bed. So make una come tell me, no be ritual be this? Confirm. As I come dey drag, I wan go pay for the mortuary because na Morgan na him sign. I wan pay. Morgan just come, he say my mother corpse will not come out. I will not sign. As I just tell una so. Now I dey so. Na here I dey so. If you no share this video, that means you want me I die for Nigeria. Yes. Yes. Na Where we dey so tomorrow, I think say na joke. You go come. You go come today. I don wait oh. Say you go come. You go come. Egbeme igbo. You go come. Morgan no come. Owe yen muladia. Owe when I'm ready, I will bury my mother. When I'm ready, I will bury my mother. Oh yeah, I will ritual. Morgan dey carry money, no dey spend o. E dey carry the money. If una see am, if una see am, you say, "Mary Edosa no be your brother." Eh? No be expression money o, wey I dey sell kpege kpege. No. Ukpudu iwo billion, million, million. Na I dey o. Buga fans, Mary Edosa fans worldwide, na this one I dey o. Now I say me I come tell una o. Make una for know say tomorrow, Morgan say e no carry dead body come out for mortuary. Make una judge the matter. My brother dey for 34 years. Brother, 34 years dey Morgan. Na 34 years e dey o. Don kill mama. Tomorrow night, I don talk this story now. Eh? My sister say the day when my brother die, the day when my mother die, this boy go buy jacket of 50,000 naira. Yes. Ana wa, oh, why a boy now, oh, man, no tell me, maybe sister Rigore. Sister, you work 10,000. Sister, you work 50,000. Sister, they say they make 10,000. Sister, me, because they don do am say you no fit put him money join am. You no fit use him money for him mama because he don do ritual already. Mema, eh, and Otene Alagbode keke awa, eh, iya, eh, a boy now, a nurse, or a one nurse, he go your carry nurse, eh. Oh, he go your carry nurse. You go spend 3 days for hotel. Mama dey for hospital. Me go dey do expression hair wey I wan take send money come. If I lie, me I no better this night. Morgan go just dey for hotel. Mama dey for hospital. Go just dey hotel. Go just dey with nurse. Go just dey fuck them. So una see as dem don, Morgan don seize corpse. Tomorrow, if you no come tomorrow, come bring the corpse come out. Eh? If you no come prove all of us wrong, say what? I'm not a ritualist. See your mama corpse, so abeg, I no be ritualist, so I no go bring the picture come out. So if tomorrow come like this, Morgan no bring the corpse come out, eh? I come carry mama picture and Morgan picture come out say Morgan use my mother to do ritual. All the bloggers will now be blogging it worldwide. I try. This one no be say I just carry a picture come out. Wow. Make dem say, "Hey, Mary Edos, why na Mary Edos?" I don fair. Tomorrow na be the deadline. So tomorrow now I go hand over everything to social media. So ya mona carry, mona use Morgan take chop. Ọ̀nà ẹ̀rẹ̀ ọ̀rẹ́ na bata. I say, eh, hell, Mary Edos expression hair. La wa where say. I say my brother, eh, e car, eh, me come dey think say na car be dey carry. Okiekie me ya ege Morgan ge ritual no me marere. Me marere. If Morgan spend, if he wan spend 10 hours, eh, with family, eh, 10 hours, the boy go just dey there. Me, first time I come dey think say na him friends wey dey get motor na dey help am. Na lie. Once if you just come out outside, eh, you go say, you go just do like this. Like this, oh. That one go just jump up, you go just start motor fast fast. Go just open door for Morgan. After I come dey say, hey, hey, on eh, ekiege boy now, me go ne. This boy, I no know say na ritual, oh. Ime wa ta wo me go ne. Okeke boy ya mu e. Bogi ya mu dia ye hospital. When you come go stay for hospital, say, my mother corpse will not come out. Now there I come say, hey, oh yeah, we ritual, oh. Oh yeah, we ritual. Morgan go call me for video call, eh? He go say, see, see iye, bring money, oh. Bring money o. Dem say, my sister say as she dey say bring money, say if you just call the phone, he and nurse go just go hotel go sleep. True to God, they buy and do ataba me demone. Oh, day don dark. Na now dem come dey tell me o. When I don borrow money, my fans don donate money for me. Na now dem come dey tell me o, say see wetin e dey do since. Una see dem. Una see dem. Wetin dem suppose tell me since, make I know as I take enter the matter. Dem no talk. Na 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 na. Today na dem come dey confess, dey tell me say, see wetin e do. I dey go village tomorrow. Make una escort me go village. Make una escort me go Adesagbon. Make una escort me go Adesagbon. Iyimorion, I dey go Adesagbon tomorrow. Ivie, Ivie, ya wo dey. Make una escort me go Adesagbon. Wage Adesagbon. Na ya we when the Morgan hire me kuyela the hospital. Because Odaji. I no dey lie. Mary Edos cannot lie with this kind of a thing. I don mad. Eh? Tomorrow na mortuary day. Everybody go wear t-shirt. The Egbe no know. The Egbe, as Morgan dey carry motor, you know, e dey get escort o. Two cars, if you just come, three cars go just dey my compound. Make do away, hey. Where is Maurice Sunu damage? And as we dey talk right now, my people worldwide, we don't know where Morgan is living. And the Egbe, they don't know where person wey carry their sister corpse, wey say they never bury their sister now. The Egbe, no one know where Morgan dey stay for this Benin. The family elders, they no know. Una see life. Make una ask me o. All the family, mama family right now, dem dey say, "Morgan, we hear wetin you talk. Ehen, anytime wey you want, we go bury your man." Make una help me ask the family say where Morgan dey stay. Dem no know. Nobody know where my brother dey stay. All the elders, when they come out, come say, "I know." Make one come raise up and say, "I know where Morgan dey stay." Dem no know. A whole big family, just a wicked Mary Edos. But abeg na, Osawese, God don help me now. God don help me say no. Mary Edos, you no go Belgium like that. We go see the end. Na the end be this. Share the video, let it go viral. Tomorrow you see the picture. I'm going to put Morgan's picture and Italo picture, my mother's picture together. Our guy here. It's true though. You think I'm lying? A burial or Caesar, even our one, eje me ware mortuary, wa lo lo lo. Eje me ware we freezer, or whatever, or whatever. Ya mu e odukun, odukun ya mu e jiwo. Because of fact, odukun onje. Ya ma mo ma nya e. Iji me, me give me je me. When I see my mother, eh? I wan faint, na they come dey hold me. People, they carry me come out. That one no be ritual. Everything dey to put my mother for ground. Everything. The Egbe, the family member wey dem dey support, dem dey support the Morgan. Say, "Morgan, okay, we stand, we hear, na you be senior, we hear wetin you dey talk." But dem no know where Morgan dey stay. Dem no know where. Ewe! Dem no know where Morgan dey stay. Una dey hear me? Only na that one I come tell una, my fans worldwide. My mother corpse. I fool, he fool me. That boy Eunice, eh? Oh, okay. Oh, he fool him, eh, for, eh? Oh, finish him, eh, man. But with my fans, with my fans, eh? That corpse, e go come out. If the corpse no come out, eh? If e no come out, Morgan go regret him life till he go die. E go just dey everywhere na. The poster go dey everywhere. Na this boy na use his mama take do ritual na, na this boy. And I no dey lie, no be lie, no be say, hey, Mary Edo so we swen. Akwa amola jana guno tan guno be. Akwa amola na we me a. We me anything ah. You think anything? He say no, say no dey come out. The Egbe no know say the person wey do ritual for Morgan say he don use all of us head make we scatter. The family no know. Even my sister for Spain, that one come dey join am. That one na I don tell am, that one shock. My sister for Spain, Morgan collect 800,000 from am. Eh? But he just collect the money. But the person wey do ritual for Morgan, eh? The person wey do ritual for Morgan, eh? Don do am say make me and that one dey quarrel so that make the thing no, because e never reach the time wey the money wan take come out well well. Dem don, na dem dey do am. Make una help me na. Yage me. Oh God. Na the ritualist man na e dey work so, and e no fit catch me finish. Omo mo eziza no mo pe. Emume. Gay imu waruabo. Meno. Emume. Imu e moga imu e. Uma oma no tun imu e fo. Gay. Ije uya mi go ni es e o e agwa e e sederio e o e o agwa. What you want to do? Wetin be me I tell police? Police no, you, I don take major. Eh? They don, I don take, they dey settle am. Then they pet am. Then they say this is a family matter, madam. This is a family matter. Do you know how much I have spent? This is a family matter, madam. This is a family matter, madam. Now they tell me nothing they can do. You don't know what is this case? Is the first child of the woman, the only son, is holding the corpse. He said when he's ready, he's going to bury his mother. What are they going to do to him? Now social media, now we go fit take disgrace am. My money is waste already. Yes, e don waste because Morgan no ready to come carry corpse come out. E no ready. Una see, then they say no talk come out. Mary Edo no talk come out. Dem go laugh you now, say ja. Banke laugh me ah. I come tell dem say for this matter, nobody go fit laugh me because it can happen to anybody. I even try say I even catch them. I try say I even catch am now. I try. I try. Even the family member, na me help them so. Because Morgan, my brother, don use their sister to take do ritual. Dem no even know. Na me help them so. When Morgan alone mese, when he have a ritualist or bowu mese, he no ga lo me. He no ga lo me. I fight elders. Eh. He no ga lo ya. Ah, I zekpe. Ofo ne ah. Finish. Iye we. Where? They come carry the thing face me. Morgan and the ritual man. Say, yeah, we are going to use this woman. Yes, they will put everything. But today, uncle, na the egbe na they come dey hold their head na say, hey, oh, e Morgan oh, e Morgan oh. Wa beg na, beg, Morgan is there, gbugba. Morgan, eh, e go leave una sister for mortuary. When the time don reach, money go come come out, vur, vur, vur. That time you come wear, you come celebrate am big one. Na Morgan wan do una sister na. Yes. You see am na? Eh? Na him Morgan wan do. So, Morgan, tomorrow, if you no come, carry your mama corpse come out. As I do am now, eh? Know your picture. Tomorrow now, you know, I know morning till night, no corpse, eh? On the 22, on the 22, I come carry your picture and Yeye picture together, put for Facebook, give them, make dem blog and dey go. Na so I take leave you. Na so I take leave you and God. Yes. Make we see person, eh, wey go shame for this life. You go get the money, but you go dey cover your head when you wan come out. Yes. You go dey carry something cover, you go dey disguise before you go enjoy. You no go fit dey free again yourself like, yes, this is Morgan. No, because I don already tell the world as you take use your mama take do ritual. This one no be say, hey, I get Mary Edo's audio. See, na me come talk and come out. It's true o, he seize the corpse. He come use me and my sister for Spain. That one, eh? Yeah, oge le lu my eva, oge my eva na e ga lo me. E just dey carry our money, e just dey collect our small small money, dey laugh. Imoto no muyere organo. E just dey collect our money. E just dey laugh. My sister for Spain say na 800,000. Yen lo ni ne. Yen ya yen yen. Ọwa awene na. Ọwa awene na ma ye beri ero. My sister for Spain, Mama Junior Mercy, send am 800,000 naira. Yes. E go say make me still send am 500,000. Hey! I come say, Jimmy o. He come say make the rest of them send 300,000. I come say, ha, where I go come see this money after I don already arrange everything? He said the DJ wey I carry no want. Make una see say na ritualist o. He no want the DJ. The other one, no, no, no. Na me go carry by myself. He well, he oh wa da. Na to say, una no know say to say I no strong. I for die since. Na God, when I share the video, na God na him save me. I come say, okay. Make una take the 500, make una give am. You no dey ask me, you no dey call me, you no dey talk to me o. No, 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 no. Na me, the person wey do ritual, na me dem face, but dem know say I get strong spirit. You no dey fit dey look my eye. You go here do. Na only that day wey come, wey I just come for me to dey fight all family, wey you just use am, Morgan, you just hold me like this, you just rara me. I no even know why I even let am. This one na family issue o. I dey go Adesagbon. See, e dey say family issue. Family, Morgan don use them. Family come go sit down. When family come say, when Morgan ready to do burial, na dem go do. And the Morgan wey dem dey talk, dem no know where e dey stay. Na see, the Morgan wey all elders in my mother's village, my mother's family, the person wey get custody of their sister corpse, dem no know e house. Ma bere, go ogi ogi iyen lu iyan e, iyen gele we. Yes, ogi ogi we ona ye hede. Morgan can use 2 million, she can use 3 million naira a day. He can use 3 million naira a day. Oni ọmọ ni mega avie, ina avie na ve mo pa no. Mo pa no. Wa help me o. Iwu o. Me mege oviji mege e Yahoo Plus no ge igwi go onye na swim. Me mege yon gbiji me. This boy condemn my mother. Me come dey zero yo. Ah, this guy finish my life. Because he no go fit put money. Na him do am. Me na ga yiga expression. Me na ga kpoli go yeba. This boy, he dealt with me. I no know. Last day, now I come tell no. Last day, last day. Last day. Me au gabu gabu, buga mama. Expression mama. Me ma ge tafiere me wakinge me dero, me ro, me I no dey among. Ije o, wa bumere. Me ma ge me ma dey say, I too small. I too small for where Morgan dey. Morgan dey, he dey spend millions of naira. He dey spend millions of naira, millions. Thousand, thousand, yes, I dey try. Morgan, na him dem dey call am. He dey spend millions of, as I dey talk so. If he come, if he come this house, another two cars go follow am come. Me do age yo kerebe. Very soon na ji. Me na kwa mi moto ji. Me ge, my brother don use my mama for ritual. He say, you say I need God for my life. No be God save me so. No be God save me so. Wey be say na me come fit help the family now. Na me, na I come help the family. Because all the elders, all of them just dey with am. Dem dey say na me, because I come from abroad, I just dey do. Dem no know say na Morgan, na just dey, Morgan Owalu Maya. Okay, una dey talk say na me dey do something. But all of una know this my house for this Ugbuyoko. But Morgan wey una talk say na him good. Una no know where he dey stay. Una no know where Morgan dey stay. Una see am say I don win. God don help me. Yes. So Morgan, this one is for this one tonight. Tomorrow, you no carry mama corpse come out. Your picture and Iye picture, I come put am come, I'll bring am come out. You understand me? No worry say you come bring people make dem come carry me from here. You no fit, because I dey with this my phone. I dey with my phone like this. Every 1 minute from tomorrow is live video. Guys, make una just dey update, make una just dey at alert. Every 1 minute is live video, so that Morgan will not send anybody to come and carry me. Eh? Na big man o, na big Yahoo plus, big one sef. This one no be say Mary Edo's expression here o. Big Yahoo plus. I don leave una. So Morgan, tomorrow we go see, okay? Me I see as you wan waka.